an incredible performance, wasn't it, Arya? Absolutely, Aditya. Can't you see? Still audiences are in the flow. Music and dance are not just art, they're the heartbeats of culture and history. It reflects the time we live in and evolves with every generation. Today, 90 girls are going to take you all to a journey through the evolution of Indian music history from late 1950s to the present. From soulful melodies to vibrant beats, from classic rhythms to modern techno, let's celebrate the incredible diversity of music with their dance performance. So let's get ready to dive into the world of rhythm, melody and nostalgia as they take you decade by decade through the evolution of Indian music dance by their dance performance. Sit back, relax, and join them. And explore the beautiful journey of the performance. Thank you. Thank you. Are you wondering what's happening over here? Do you think that Indian music cannot bring people together? What is the secret ingredient of the Indian music that has been passed on for centuries? Hey all, put your hands together as we take you on a mesmerizing journey through the evolution of music in India. From the classical melodies of the past to the contemporary beats of the present, Indian music has undergone a remarkable transformation over the years. And on the special day of Dazzler 2K25, we, the girls of 9th A, are going to perform a dance that showcases this fascinating transformation. So sit back, relax, and let the rhythm of India's rich musical heritage take over. Thank you. We would like to thank all our teachers for their unwavering support throughout the journey. And now, the moment we have all been waiting for, get ready to be mesmerized. So, with every moment, every step and every note, we will take you on a captivating journey through ages. So, let the music begin. ഹായ് എല്ലാവർക്കും ഞങ്ങളുടെ വിനീതമായ നമസ്കാരം. നമ്മൾ നിലച്ചാലും നമ്മുടെ മനസ്സിൽ എന്നും മുഴുകുന്ന കുറച്ച് ഗാനങ്ങളുണ്ടല്ലേ? അതെ, ഓരോ ഗാനങ്ങൾ അങ്ങനെയാണ്. നമ്മുടെ ഹൃദയത്തിലും നമ്മുടെ ശരീരത്തിലും അവ ആഴത്തിൽ സ്പർശിക്കും. അതെ, ചില ഗാനങ്ങൾ നമ്മുടെ ഹൃദയത്തിൽ ആഴത്തിൽ സ്പർശിക്കുന്നു. അങ്ങനെയുള്ള ചില മനോഹര ഗാനങ്ങൾ കോർത്തിണക്കിക്കൊണ്ട് എവല്യൂഷൻ ഇൻ മ്യൂസിക് ഇൻഡസ്ട്രി എന്ന തീമിൽ ഞങ്ങൾ 9th Aയിലെ ദിവ ഡാൻസേഴ്സ് നിങ്ങളുടെ മുൻപിലെത്തുന്നു. 1950 മുതൽ 2024 വരെയുള്ള അടിപൊളി പാട്ടുകളും എവർഗ്രീൻ ഹിറ്റുകളും കൂട്ടിച്ചേർത്തുകൊണ്ട് ഒരു ഡാൻസ് പെർഫോമൻസ്. നിങ്ങളുടെ എല്ലാവരുടെയും സഹകരണവും പ്രോത്സാഹനവും ഉണ്ടെന്ന് വിചാരിക്കുന്നു. അപ്പോൾ നമുക്ക് നമ്മുടെ ഡാൻസേഴ്സിനെ ഒന്ന് പരിചയപ്പെട്ടാലോ? I am Gobika. I am Riya. I am Sia. I am Nishana. I am Sandhya. I'm Diya. I am Aisha. I am Haya. I am Abhinita. I am Aishwarya. I'm Sridevi. I'm Nivedita. I'm Bhavya. അപ്പൊ എങ്ങനെ പൊളിക്കല്ലേ? പിന്നെ അല്ലാണ്ട്. The stage is set. Let's begin the blast. Imagine a land where music is the very essence of life, where every note has a story to tell, every rhythm echoes a tradition, and every melody whispers a secret. Welcome to the enchanting world of Indian music, where diversity and complexity blend in perfect harmony. From the majestic Himalayas to the sun-kissed beaches of the south, India's rich cultural tapestry has been woven with threads of sound. Join us on an unforgettable journey through the ages as we explore the rhythms, melodies, and harmonies that have defined our nation. It's a celebration of sound that transcends borders, cultures, and generations, a testament to the power of music to unite, inspire, and transform. So, let's embark on this sonic adventure together and discover the magic, mystery, and majesty of Indian music.
മാലിനിയുടെ തീരങ്ങൾ തഴുകി വരും പനിനീർക്കാറ്റേ, ആരോടും പറയരുതീ പ്രേമത്തിൻ ജീവരഹസ്യം. മാലിനിയുടെ തീരങ്ങൾ തഴുകി വരും പനിനീർക്കാറ്റേ, ആരോടും പറയരുതീ പ്രേമത്തിൻ ജീവരഹസ്യം. കോടി ജന്മങ്ങളായി നിന്നെ കാത്തു നിൽക്കുന്നു ഞാൻ, എൻ്റെ രാധേ നീ വരൂ, താനെ പൂക്കും വനമലരായി. കോടി ജന്മങ്ങളായി നിന്നെ കാത്തു നിൽക്കുന്നു ഞാൻ. മാർഗഴിയേ മല്ലികയെ മന്ദാര പൂങ്കുരുവിയേ, മാർഗഴിയേ മല്ലികയെ മന്ദാര പൂങ്കുരുവിയെ, മഞ്ഞളും പൂശിവാ വന്നിതാ നിന്റെ മച്ചാൻ, വില്ല് വെച്ചൊരു വണ്ടിക്ക് സ്വന്തക്കാരൻ താൻ. മഞ്ഞളും പൂശിവാ വന്നിതാ നിന്റെ മച്ചാൻ, വില്ല് വെച്ചൊരു വണ്ടിക്ക് സ്വന്തക്കാരൻ താൻ. കണ്ണകിയോ നീയല്ലേ, കോവലനോ ഞാനല്ലേ. കണ്ണകിയോ നീയല്ലേ, കോവലനോ ഞാനല്ലേ. ചോളം കൊയ്യും കാലം വന്നാൽ മാട്ട് പൊങ്കൽ മാസം പോയ കൂത്തുകുമ്മി നാഗസ്വരം നമുക്കൊരാനന്ദ കല്യാണം. മാമനായി മാറനായി വന്നിതാ എന്റെ മച്ചം, വില്ല് വച്ചൊരു പണ്ടിക്ക് സ്വന്തക്കാരൻ. മഞ്ഞളും പൂശിവാ വന്നിതാ നിന്റെ മച്ചാൻ, വില്ല് വെച്ചൊരു വണ്ടിക്ക് സ്വന്തക്കാരൻ താൻ. കരളേ കരളിന്റെ കരളേ എന്നോടൊന്ന് ചിരിക്കൂ, കിളിയേ മാനസ കിളിയേ വെറുതെ നിന്നു കിളുങ്ങാതെ. ഓരക്കാരൻ തുടർന്നോട്ടം കൊണ്ട് മാടി വിളിച്ചാൽ കൂട്ടിനു വരുമോ നീ? കുട്ടിങ്ങെന്നെ കിട്ടില്ലല്ലോ ചേട്ടാ, എന്റെ കരളിന്റെ വാതിൽ തുറക്കാതെ. അരുതേ പറയരുതേ എന്റെ സ്നേഹിതയാണു നീ. ഞാനില്ല നിന്നോട് കൂടാൻ, ഞാനില്ല നിൻ വിളി കേൾക്കാൻ. അങ്ങനെ നീ കലം വാതടി കുറുമ്പി എന്റെ സ്നേഹിതയാണു നീ. பாட்டொன்னு பாட போறேன்டா, ஆடாம இருக்க முடியாதுடா, ஊரெல்லாம் விசிலு பறக்குதுடா, இது குத்தாட்டம் ராக்காட்டம் நீ கேளுடா. பாட்டொன்னு பாட போறேன்டா, ஆடாம இருக்க முடியாதுடா, ஊரெல்லாம் விசிலு பறக்குதடா, இது குத்தாட்டம் ராக்காட்டம் நீ கேளுடா. ராக்குனா அங்க வெயிட்டுடா, குத்துனா இங்க கெத்துடா, ரெண்டுமே கலந்தா மாசுடா. சே டோ ரே மீ ஃபா சோலா டி டோ, ராக்கு குத்து சேர்ந்து வந்தா ராகா குத்து இது தாண்டா. ராக்கு குத்து சேர்ந்து வந்தா ராகா குத்து இது தாண்டா. குத்துனா ராக்குடா, நம்ம ஊரு ராக்குனா குத்துடா. சக்சனோட பாட்ட கேட்டவன்டா, ராஜா பாட்ட பாடி பலந்தவன்டா. நாயர் கட்ட சாயா நீ குடிச்சு பாரு பையா, வெள்ளக்கார சோட்டா அது பேரு கொக்க கோலா. 8000 வாட்ஸ் பல்பு அது எரிய தேவை பவர், அத குறைக்குது பாட்டு
చేతనైతే నువ్వే నన్నా పూరా నా నెత్తర కులాసా నీ కలలకి చేసా నీ కోసం వయసు వాకిలి కాసారా నా అసలు పోగేసా నీ గుండెకు అచ్చేసా నీ రకకు రంగం సిద్ధం చేసా ఎందుకు పుట్టిందో పుట్టింది మోనువంటే ముచ్చట పుట్టింది పుడతాని నీ పిచ్చి పట్టింది నీ పేరు పెట్టింది రొయ్యారం ఓడి కట్టింది గోరింట పెట్టింది సామికి ముక్కులు కట్టింది చుట్టమల్లే చుట్టేస్తాంది చుట్టేస్తాంది చుట్టమల్లే చుట్టేస్తాంది రరరే చుట్టమల్లే చుట్టేస్తాంది తొందరి చూపు ఊరికే ఉండదు కాసేపు சுருக்கருக்கா முக்கா முழம் போட்டே மாறி கொழுந்து கபத்திலு மாட்டி புடிச்சு பிஸ்தாஸ் மாக்கிரா சோமாரி ஜமாக்கிராயா பிஸ்தாஸ் மாக்கிரா சோமாரி ஜமாக்கிராயா சுருக்கருக்கா முக்கா முழம் போட்டே மாறி கொழுந்து கபத்திலு மாட்டி புடிச்சு பிஸ்தாஸ் மாக்கிரா சோமாரி ஜமாக்கிராயா பிஸ்தாஸ் மாக்கிரா சோமாரி ஜமாக்கிராயா டமாலே டமா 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 டமாலே டமா டனக்கன கனடே டஸ்கன கனடே டண்டனக டனகனக டே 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 முழம் லோட்டே லாட்டி மருந்து கணக்கின்னு வாச்சி எடுத்து பிஸ்தாஸ் மாக்கிரா சம்மாரி ஜமாக்கிராயா பிஸ்தாஸ் மாக்கிரா சம்மாரி ஜமாக்கிராயா சுருக்கருக்கா முக்கா முழம் போட்டே மாறி கொழுந்து கபத்திலு மாட்டி புடிச்சு பிஸ்தாஸ் மாக்கிரா சோமாரி ஜமாக்கிராயா பிஸ்தாஸ் மாக்கிரா சோமாரி ஜமாக்கிராயா